Baik, Suratul Ankabut mulai daripada ayat 50. Ya, sebagaimana yang dinyatakan ayat 50. Mulai ayat 50 tu waqalu ya. Jadi semua dah sedia. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Boleh catatkan makna ya. Waqalu, dan telah berkata mereka. Dan telah berkata mereka, laula, kenapa tidak? Unzila, telah diturunkan ia. Alaihi, atasnya. Ayatun, tanda-tanda. Mir Rabbihi, daripada Tuhannya. Qul, katakanlah oleh engkau. Innama, sesungguhnya tidak lain. Al-ayatu, tanda-tanda. Indallah, di sisi Allah. Wa innama, dan sesungguhnya tidak lain. Dan sesungguhnya tidak lain, ana, aku. Nazirun, seorang pemberi ancam. Mubin, yang terang. Semak semula. Waqalu, dan telah berkata mereka. Mereka ni orang-orang kafir Mekah ketika itu. Dia kata apa? Laula unzila alai ayatum mir rabbihi. Kenapa tidak telah diturunkan ia ke atasnya, ke atas Nabi Muhammad? Ya, ayatum mir rabbihi, tanda-tanda daripada Tuhannya. Mana kenapa tak diturunkan ya tanda-tanda ya daripada Tuhannya seperti unta ya seperti unta yang diturunkan kepada Nabi Soleh, tongkat menjadi ular ya zaman Musa, ataupun hidangan daripada langit zaman Nabi Isa. Jadi mereka ya hendakkan demikian ya. Apa jawab wahyu? Qul, katakanlah oleh engkau, innama, sesungguhnya tidak lain, al-ayatu, tanda-tanda, indallah, di sisi Allah. Maknanya, tanda-tanda mukjizat datang bukan daripada sisi Nabi, tapi hanya daripada sisi Allah. Innama ana nazir mubin, sesungguhnya tidak lain, aku seorang pemberi ancam yang terang, yang nyata. Baik, mana-mana yang baru masuk Suratul Ankabut. Ya, kita sambung Suratul Ankabut ayat 50 ya. Ayat 50. Sekarang ayat 51. Baik, catatkan ayat 51. Awalam, dan adakah tidak? Yakfihim, ia cukup buat mereka. Yakfihim, ia cukup buat mereka. Anna, bahawasanya kami. Anzalna, telah kami turunkan. Alaika, atas engkau. Al-kitaba, akan kitab. Yutla, ia dibacakan. Alaihim, atas mereka. Inna, bahawasanya. Fi zalika, pada itu.
La rahmatan, sungguh rahmat, wa zikra, dan peringatan, li kaumin, bagi kaum, yu'minun, mereka beriman. Semak semula ayat 51. Awalam yakfihim, dan adakah tidak ia cukup buat mereka, anna anzalna alaikal kitab yutla alaihim, bahawasanya kami telah kami turunkan ke atas engkau ya Muhammad akan kitab, ia dibacakan ke atas mereka. Mereka ia minta supaya Nabi dapat datangkan tongkat jadi ular, ataupun dapat keluarkan unta daripada celah batu, atau dapat minta hidangan daripada langit. Bukankah Quran yang diturunkan ke atas engkau ya Muhammad dibacakan ke atas mereka? Itu dah mencukupi buat mereka, membuktikan mereka sendiri tidak dapat nak menandingi bacaan Al-Quran itu, dan segala kandungannya yang penuh dengan hikmah. Mereka tidak dapat tandingi. Ahli-ahli syair yang ahli-ahli bahasa pada masa itu terduduk dengan susun kata Al-Quran yang mengkagumkan. Patutnya itu dah cukup buat mereka, tak perlu kepada yang lain. Inna fi zalika la rahmatan wa zikra liqaumi yu'minun, bahwasanya pada itu sungguh rahmat dan peringatan bagi kaum mereka beriman. Mana Al-Quran itu cukup jadi satu rahmat dan juga menjadi peringatan kepada mereka yang mau beriman. Sama lagi, Qul, katakanlah oleh engkau, ayat 52. Qul, katakanlah oleh engkau, kafa billah, cukuplah Allah, baini, di antaraku, wa bainakum, dan di antara kamu, syahidan, jadi saksi, ya'lamu, ia mengetahui, ma, akan apa yang, fis samawati, di langit-langit, wal ardi, dan bumi, wallazina, dan orang-orang yang amanu, telah beriman mereka, bil batil, dengan yang batil, bracket yang salah, wa kafaru, dan telah kafir mereka, billahi, dengan Allah, ulaika, orang-orang itu, mereka lah, al-khasirun, orang-orang yang rugi. Baik, simak semula ya. Ayat yang ke-52. Qul, katakanlah oleh engkau, kafa billah, cukuplah Allah, baini wa bainakum syahidah, di antaraku dan di antara kamu jadi saksi. Maknanya, cukuplah Allah sebagai saksi buat kami, buat aku dan buat kamu. Ya'lamu ma fis samawati wal ard,
ia mengetahui akan apa yang di langit-langit dan bumi. Ini ya ayat penerangan kepada orang-orang yang kafir, yang menolak ya kebenaran wahyu Allah. Wallazina amanu bil batil, dan orang-orang yang telah beriman mereka dengan yang batil. Ni beriman ni mana percaya. Batil ni yang salah, yang sesat. Seperti akidah orang-orang musyrikin. Itu adalah akidah yang sesat. Dia bukan beriman dengan yang benar, ya, tapi beriman dengan yang batil, yang salah. Wa kafaru billah, dan telah kafir mereka dengan Allah. Ulaika humul khasirun, orang-orang itu merekalah orang-orang yang rugi. Ya, mereka yang percaya kepada ya kebatilan, ya, artinya mereka adalah orang-orang yang rugi. Memilih akidah atau kepercayaan seperti kepercayaan orang musyrikin adalah kepercayaan yang menyimpang, yang sesat. Itu tergolong bil batil, dengan yang salah, ya. Begitu sama lagi, wayasta'jilunaka, dan mereka minta segerakan kepada engkau. Dan mereka minta segerakan kepada engkau. Bil azab, akan azab. Walaulah, dan jikalau tidak. Ajalun musamma, tempoh yang ditentukan. Ajalun musamma, tempoh yang ditentukan. Laja'ahum, nescaya telah datang ia kepada mereka. Nescaya telah datang ia kepada mereka. Yang nescaya tu lam, telah datang tu ja'a, mereka tu hum. Nescaya telah datang ia kepada mereka al-azabu, oleh azab. Walayatiyannahum, dan nescaya ia mesti datang kepada mereka. Dan nescaya ia mesti datang kepada mereka. Baghtatan, secara tiba-tiba. Wahum, walhal mereka, la yash'urun, tidak mereka sedar. Tidak mereka sedar. Baik, saya masuk mula. Wa yasta'jilunaka bil azab, dan mereka minta segerakan akan engkau, mereka minta segerakan kepada engkau akan azab. Mana orang-orang musyrikin minta supaya Nabi segerakan azab itu. Wahai Muhammad, tak perlulah nak tunggu lusa, esok atau akan datang. Sekarang pun boleh datangkan azab itu. Macam itulah permintaan orang-orang musyrikin Makkah, ya. Bila Nabi mengatakan tentang azab Allah, takutlah akan azab Allah. Oh, dia bukan takut, dia tambah nak minta cepatkan. Walaulah ajalum musamma, dan jikalau tidak tempoh yang ditentukan. La ja'ahumul azab, nescaya telah datang ia kepada mereka oleh azab. Ya, tempoh yang ditentukan. Maksudnya, ya Allah yang melewatkan azab buat umat Nabi SAW. Kalau umat-umat dahulu, umat-umat Nabi terdahulu, ia tidak ada tempoh.
Ya, 3 hari akan datang, seminggu akan datang. Tempohnya tetap. Tapi kepada umat Muhammad, ya, dia punya azab itu ditakhirkan, dilewatkan. Terkadang berlaku di dunia, terkadang akan mereka menerima di akhirat. Walayatiyannahum baghtatan, dan nescaya ia mesti datang kepada mereka secara tiba-tiba. Kalau datang pun tak ada tanda-tanda, melainkan datang secara tiba-tiba. Wahum la yash'urun, walhal mereka tidak sedar. Kedatangan itu tidak dapat disedari. Ya. Kalau datang azab itu, ya, datangnya secara tiba-tiba dan mereka tidak akan sedar kedatangan itu. Ya. Baik, sambung lagi ayat yang 54. Yasta'jilunaka, mereka minta segerakan kepada engkau. Mereka minta segerakan kepada engkau bil azab, akan azab. Wa inna, dan bahawasanya jahannama, neraka jahannam, la muhitun, sungguh yang meliputi, bil kafirin, dengan orang-orang yang kafir. Baik, saya masuk mula ayat yang ke-54. Yasta'jilunaka bil azab, mereka minta segerakan kepada engkau akan azab. Maknanya mereka ni orang musyrikin Mekah, dia minta, ya, azab itu didatangkan dengan cepat, ya, sebagaimana yang dikatakan pada ayat di atas. Kata Allah Ta'ala, wa inna jahannama la muhitum bil kafirin, dan bahawasanya neraka jahannam sungguh yang meliputi dengan orang-orang yang kafir. Maknanya kalau tak diturunkan di dunia pun, Allah tak turunkan kepada mereka azab itu, ya, neraka jahannam dah menanti kedatangan orang-orang yang kafir ini. Ya, itu dikatakan la muhitum bil kafirin. Inna jahannama la muhitum bil kafirin, bahawasanya neraka jahannam sungguh yang meliputi dengan orang-orang yang kafir. Baik, sama lagi ayat yang ke-55. Yauma, pada hari. Yaghshahum, ia tutupi akan mereka, ia tutupi akan mereka al-azabu, oleh azab. Min fawqihim, daripada atas mereka. Wamin, dan daripada. Tahti, bawah. Arjulihim, kaki-kaki mereka. Wayaqulu, dan ia berfirman, Zuqu, rasakanlah olehmu, ma, akan apa yang, kuntum, adalah kamu, tak malun, kamu kerjakan. Ayat 55. Yauma yahsyahumul azab, pada hari ia menutupi akan mereka oleh azab.
Kalau ayat di atas menerangkan, ya, meliputi, ya, neraka jahanam itu meliputi orang kafir. Pada hari, yang ayatnya selanjutnya, pada hari ia menutupi akan mereka oleh azab min fauqihim, daripada atas mereka, wa min tahti arjulihim, dan daripada bawah kaki-kaki mereka. Wa yaqul, dan ia berfirman, zuku ma kuntum ta'malun, rasakanlah olehmu akan apa yang adalah kamu kerjakan. Mana kekufuran yang kamu telah lakukan di dunia, ya, dengan mempersekutukan Allah, mendustakan Rasul, mendustakan ayat-ayat Allah. Ya, sekarang rasakanlah olehmu azab ini disebabkan kerja kamu di dunia, ya, mempersekutukan Allah dan mendustakan Rasul-Rasul Allah. Jadi azab, ya, tidak boleh lari daripada mereka. Kalau masuk dalam neraka, artinya, ya, azab itu datang daripada atas bawah, ya, kanan kiri, mana tidak dapat lari daripadanya. Nauzubillah. Baik, sambung ayat yang ke-56. Ya ibadi, wahai hamba-hambaku, allazina, orang-orang yang amanu, telah beriman mereka, inna, sesungguhnya, ardi, bumiku, wasi'atun, luas, fa iyaya, maka akan aku fa'buduni, maka sembahlah olehmu akan aku. Maka sembahlah olehmu akan aku. Semak semula. Ya ibadi, wahai hamba-hambaku, allazina amanu, orang-orang yang telah beriman mereka, inna ardi wasi'atun, sesungguhnya bumiku luas, fa iyaya fa'budun, maka akan daku, maka sembahlah olehmu akan daku. Orang-orang yang duduk di Mekah, dizalimi, ditindas, ya, dinasihatkan supaya berhijrah, ya, daripada Mekah, ya, hijrah ke Madinah, supaya dapat melakukan ibadat lebih selesa. Ya, di Mekah mereka tidak dapat nak melakukan ibadat, melainkan, ya, akan diseksa dan dikenakan tindakan yang keras daripada orang-orang musyrikin Mekah. Begitulah keadaannya di mana-mana, ya, kalau kita berada di bumi yang tidak dikuasai oleh orang-orang Islam, ya, maka, ya, keadaan kita akan tersepit. Sukar kita nak melakukan ibadat dengan selesa. Maka bersyukurlah, ya, kita di sini, ya, dapat melakukan ibadat dengan selesa. Ya, tidak seperti saudara-saudara kita yang duduk di bawah, ya, pemerintahan yang bukan dalam kalangan orang-orang Islam. Baik, kita sambung lagi ayat 57. Kullu nafsin, tiap-tiap diri, za'iqah, yang akan merasai, al-maut, kematian. Summa, kemudian, ilaina, kepada kami, turja'un, kamu dikembalikan.
Semak semula. Kullu nafsin za'iqatul maut. Tiap-tiap diri, jiwa, diri ataupun jiwa, za'iqatul maut, akan merasai kematian. Ini ia nak membuktikan bahawa setiap yang bernyawa akan merasai kematian. Sampai ia rasa tu macam mana, yang kita belum merasai lagi. Tapi Allah kata za'iqah. Za'iqah ni akan rasa macam mana kematian. Sebab itu Nabi yang disebut Nabi Idris alaihissalam ingin nak rasa mati. Dia minta kepada Allah. Dia nak minta macam mana rasanya mati. Maka Nabi Idris telah dimatikan, dicabut nyawanya kerana dia nak rasa mati. Kerana dia nak rasa mati, maka Allah pulangkan semula nyawa tadi. Tapi Nabi Idris berkata, ya Allah, tak perlulah engkau pulangkan sekali lagi. Cukuplah aku merasai betapa seperitnya atau sakitnya mati itu. Jadi artinya Nabi Idris tak sanggup untuk mati kedua kali. Cukup sekali. Itu dikatakan sakitnya kematian yang dinyatakan oleh Nabi Idris alaihissalam. Sebab itu Nabi Idris diangkat ke langit dalam keadaan dia mati. Nabi Isa diangkat ke langit dalam keadaan dia hidup. Itu bezanya antara Nabi Idris dengan Nabi Isa alaihissalam. Sebab itu Nabi SAW mengajarkan doa supaya kita minta dipermudahkan kematian itu. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut. Wahai Allah, mudahkanlah aku pada sakaratul maut. Jadi kita hanya minta, rasa tetap rasa, tapi mohon dimudahkan kematian itu. Itu dikatakan Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut. Jadi bolehlah diamalkan doa itu. Doa ini biasanya dicatatkan dalam doa selamat. Doa selamat biasanya. Allahumma inna nas'aluka fi salamatan fid din. Jadi doa tu bawah dia ada Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut. InsyaAllah kalau kita rajin berdoa dengan doa itu, InsyaAllah kita akan menemui betapa mudahnya kematian itu. Dengan kita mohon kepada Allah untuk dipermudahkan pada sakaratul maut. Baik, kita sambung lagi. Summa ilaina turja'un, kemudian kepada kami kamu dikembalikan. Mana tak boleh tidak, ujung nokta kita ialah kembali kepada Yang Maha Pencipta, suka ataupun terpaksa. Baik, sambung lagi ayat yang ke-58. Wallazina, dan orang-orang yang amanu, telah beriman mereka, wa amilu, dan telah mengerjakan mereka, as-salihati, akan amal-amal soleh, lanubawwi'anna, sungguh kami mesti tempatkan akan mereka, sungguh kami mesti tempatkan akan mereka, minal jannah,
daripada syurga. Daripada syurga. Hurufan, darjat-darjat yang tinggi. Tajri, ia mengalir. Min tahtiha, daripada bawahnya. Al-anhar, oleh sungai-sungai. Khalidina, orang-orang yang kekal. Fiha, di dalamnya. Nikmah, sebaik-baik. Ajru, ganjaran. Al-amilin, orang-orang yang beramal. Saya masuk mula. Walladzina amanu wa amilus solihati, dan orang-orang yang telah beriman mereka dan telah mengerjakan mereka akan amal-amal soleh. Lanubawwi annahum minal jannah, sungguh kami mesti tempatkan akan mereka daripada jannah, iaitu syurga. Ghurafan, ya darjat-darjat yang tinggi. Ya, maknanya ya jannah ini mempunyai ya darjat-darjat dia. Ada yang paling tinggi, pertengahan, ya, dan biasa. Jadi ya, jadi kedudukan mereka yang beriman dan ya mengerjakan amal-amal soleh. Artinya apa? Ya, artinya amal-amal soleh itu bukan satu, ya, banyak. Maksudnya yang fardu itu amal soleh, tapi dia lakukan ya beberapa yang sunat-sunat. Ya. Ada ya yang difardukan, ada yang disunatkan, ada zakat wajib, ada sedekah wajib berupa zakat, ada sedekah sunat, ada solat wajib, ada solat sunat, puasa wajib, puasa sunat, macam itulah. Itu terkumpul as-solihat, ya, sebagai amal-amal soleh. Barulah ya kedudukan dia tinggi, di darjat yang tinggi. Tajri min tahtial anhar, ia mengalir daripada bawahnya ya oleh sungai-sungai. Khalidina fiha, orang-orang yang kekal di dalamnya dalam surga. Nikmah ajrul amilin, sebaik-baik ganjaran orang-orang yang beramal. Itu maknanya janji Allah Ta'ala kepada siapa yang beriman dan beramal soleh. Baik, sambung ya ayat yang ke-59. Allazina, yaitu orang-orang yang sabaru, telah sabar mereka, wa'ala, dan atas, Rabbihim, Tuhan mereka, yatawakkalun, mereka bertawakal. Saya masuk mula. Allazina sabaru, yaitu orang-orang yang telah sabar mereka. Zaman Nabi, orang-orang yang beriman ini tentangannya ialah daripada orang musyrikin. Orang musyrikin daripada kalangan saudara, keluarga, dan sebagainya, ya, menjadi musuh kepada mereka yang beriman. Jadi mereka sabar atas gangguan mereka, ya, sehingga mereka berhijrah
ya, demi agama Allah. Wa ala rabbihim yatawakkalun, dan atas Tuhan mereka bertawakal. Di antara mereka terpaksa meninggalkan segala kekayaan yang ada di Mekah. Dia berhijrah ke Madinah. Kadang hanya dia sehelai sepinggang. Ya, di mana ya mereka nak makan, nak minum. Ya, disitulah mereka bertawakal kepada Allah dengan sebenar-benar tawakal, yang mana Allah akan memberi rezeki kepada mereka yang tidak disangka-sangka. Kerana hijrah tadi lillah, kerana Allah. Ya. Baik, sambung lagi. Wa ka'ayyin, ayat yang ke 60 ya. Wa ka'ayyin, dan berapa banyakkah min daripada dabbatin, binatang yang melata. Binatang yang melata. La tahmilu, tidak ia membawa. Rizqaha, akan rezekinya. Allahu, Allah, yarzuquha, ia rezekikan akannya. Wa iyyakum, dan akan kamu. Wa huwa, dan dia, as-sami, yang maha mendengar, al-alim, lagi maha mengetahui. Baik, saya semula. Wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha, Allahu yarzuquha wa iyyakum. Dan berapa banyakkah daripada binatang yang melata, tidak ia membawa akan rezekinya. Itu yang dikatakan mereka berhijrah selai sepinggang, mana nak makan, mana nak minum, ya. Mereka hanya sabar dan tawakal, ya, kerana nak memelihara agama yang diyakini, iaitu mereka hijrah. Jadi Allah bagi tahu berapa banyakkah daripada binatang yang melata tidak ia membawa akan rezekinya. Burung-burung pagi-pagi dia keluar, ya, kemudian petang-petang dia pun balik, ya, ke sarang mereka. Berkicau-kicauan, ya, mereka balik ke sarang-sarang mereka dalam keadaan kenyang. Ya, ada tak dia membawa bekalan-bekalan makanannya untuk simpanan esok, lusa? Ya, sebagaimana kita manusia, ya, terkadang kita menyimpan bekalan sehingga seminggu, sebulan, ya, untuk, ya, makanan kita. Ada tak binatang-binatang itu berbuat seperti kita? Ya, tidak. Dan esok pun dia tak tahu rezekinya lagi. Dia akan keluar, ya, seperti kebiasaannya, pagi-pagi dia keluar. Dia akan pulang, ya, pada sebelah petangnya. Begitulah, ya, rezeki. Siapa yang bagi rezeki ini? Allahu yarzuquha, Allah, ia merezekikan akannya, wa iyyakum, dan akan kamu. Dialah Allah sebenarnya yang memberikan rezeki buat mereka dan buat kamu. Wa huwas-sami'ul alim, dan dia maha mendengar, lagi maha mengetahui. Itu sifat Allah. Lagi sama lagi ayat yang ke-61, walain, dan demi jika sa'al tahum, telah engkau tanya akan mereka. Telah engkau tanya akan mereka. Man, siapakah?
khalaqa telah menciptakan ia, as-samawati akan langit-langit, wal ardo dan bumi, wa sakhkhara dan telah menundukkan ia, as-samsa akan matahari, wal qamar dan bulan, la yaqulunna nescaya mereka mesti berkata, nescaya mereka mesti berkata, Allahu Allah. Fa anna maka bagaimanakah yufakun mereka dipalingkan. Semak semula. Walain sa'altahu man khalaqas samawati wal ard. Dan demi jika telah engkau tanya akan mereka, wahai Muhammad, jika engkau tanya mereka iaitu orang-orang musyrikin, man khalaqas samawati wal ard. Siapakah telah menciptakan ia akan langit-langit dan bumi? Wa sakhkhara samsa wal qamar. Dan telah menundukkan ia akan matahari dan bulan. Bila soalan ini diajukan kepada orang-orang musyrikin yang menyembah berhala, kita tanya, siapa jadikan langit dan bumi? Siapa yang mengatur perjalanan ya matahari dan bulan? La yaqulunna Allah. Nescaya mereka mesti berkata Allah. Dia tidak kata ya berhala-berhala mereka yang menjadikan langit dan bumi ataupun yang menguruskan perjalanan matahari dan bulan. Dia akan kata Allah. Kalau orang Arab fasih menyebut Allah. Kalau di tempat kita muka orang musyrikin akan mengatakan Tuhan Allah. Ya, ini semua kerja Tuhan Allah. Dia akui. Fa anna yufakun. Maka bagaimanakah mereka dipalingkan? Dia dah tahu yang Allah menciptakan langit dan bumi yang mengatur perjalanan matahari dan bulan. Tapi macam mana mereka masih boleh dipalingkan? Dipalingkan mana mengibadati selain Allah. Patutnya ibadahilah Allah, sembahlah Allah. Tapi ya mereka masih juga menyembah selain daripada Allah Ta'ala. Padahal dia tahu Allah yang jadikan. Nah, inilah kisahnya. Ya. Macam mana mereka boleh dipesongkan atau dipalingkan ya ke arah lain, tidak mengesahkan Allah. Ayat 62. Allahu Allah yabsutu, ia luaskan, ar-rizqa akan rezeki, liman bagi orang yang yasha'u ia kendaki, min daripada ibadihi hamba-hambanya, wa yakdiru dan ia sempitkan, dan ia sempitkan lahu baginya. Innallaha sesungguhnya Allah bikulli dengan tiap-tiap syai'in sesuatu, alim amat mengetahui. Baik, saya masuk mula. Allah yabsutur rizqa. Allah ia bentangkan
atau luaskan akan rezeki lima yasha bagi orang yang ia kendaki. Ya. Orang-orang kafir Quraisy menyempitkan rezeki dengan mengatakan kepada orang-orang yang percaya kepada Muhammad, Muhammad dapat bagi apa dengan kau ni? Macam itulah bahasanya. Apa yang Muhammad boleh bagi? Muhammad pun susah, engkau nak ikut Muhammad. Macam itulah perangai mereka. Allah katakan, ya Allah yabsutur rizqa. Allah ia luaskan akan rezeki lima yasha bagi orang yang ia kendaki min ibadih, daripada hamba-hambanya. Dan juga Allah bersifat wa yaqdiru lahu, dan ia sempitkan baginya. Allah yang berkuasa memberi keluasan rezeki, dan juga Allah berkuasa juga menyempitkan rezeki seseorang. Innallaha bikulli syai'in alim. Sesungguhnya Allah dengan tiap-tiap sesuatu amat mengetahui. Okey, untuk hari ini kita sampaikan sampai ayat yang ke-62 dulu. InsyaAllah akan datang kita sambung. Mudah-mudahan kita dapat manfaat daripada pelajaran hari ini. Sadaqallahul azim.